Duaning semeng kadi mangkin kalunga bringsingin sikian. Mangdané prasida pedek tangkil di gilingan. Menawi wénten sané pacang sarat baosang duwé sikian. Ring pangabih. Jadi, itu masih pembuka pengalaman. Isi pesan buku atur paman, buku atur yati, saran, areh ning di tambengan jati. Rasa kemangan kayu, apa diawanan? Paman suba nawang, pamekas hati. Tuada i cening jani buka datu. I cening ayu di adat sari. Itu masih i cening ayu putrané Déwa Tuah. I cening ayu Sekar Taji. Buka daduané suba pada madan kelih. Dah, subané jani kel dadi rabi ketuang gelah. Nah, ané ngranang kéweh gelah. I cening bagus ditu di Kumala Giri. Ngarsang lantasan buka i cening ayu dia. Kéngkén jasané gelah. Ngonyolang nyucuk ngapang i cening ayu dia Ratna Sari dia dadi. Tuan ngranang gelah. Kémang kungsut ras di pengayu. Mangkin-mangkin té dumun. Purun juga idang nyelam matur ring angan beli. Napi té mawinan asapunika? I wau beli ngraosang susut kayun beli. Sampunang asapunika. Yén kamanah piantuk titiang. Mangdané beli nénten sungsut ring angga ring kayun. Niku nganti antes pacang alaki rabi marabian mrika. Kumala Giri. Kumala Giri. Wantah pianak titiang ipun titiang Sekar Taji. Sing kénten bener, Pak. Oh, mamitang lugra titiang matur ring Cokor Déwa. Rumasa titiang masikin segara, nanging Cokor Déwa sampun matangi kadi sapunika. Yén rah antes gumanti manut kadrestan sané mamargi niki. Boya jagat duwé matunggilan sareng jagat anu. Nyep aliang kuping. Yén mangkin kadi sapunika mutus luwet lempas kemanten. Kemanten kemutus. Awak marasa kéné manduka, cara ikatan, wantah betén tunjung ngen sinak-sinak kanggoang. Da mai ka puri, rumasan cai pajalan cainé, rumah méru, ajak. Jani.